Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada satu ayat di dalam Al-Quranul Karim dalam surah Al-Baqarah juzuk yang kedua di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan kami sememangnya akan menguji kamu dengan sesuatu daripada kelaparan, wal khauf, ketakutan, wa naqsim minal amwal, kekurangan daripada harta yang kita miliki, wal anfus, berlakunya kematian, dan begitulah seterusnya satu ujian demi satu ujian. Dan Allah menyebut di hujung ayat itu, wabasyiris sabirin, bergembiralah wahai orang-orang yang bersabar. Untung kita sebagai seorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu di antara perkara yang memberikan kehebatan, yang memberikan suatu perkara istimewa ke atas kehidupan orang-orang Islam, iaitulah salah satu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sifat sabar. Allah Subhanahu wa taala pernah menyebutkan dalam Al-Quran, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Adapun orang-orang yang bersabar itu akan dibalas dengan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu ganjaran yang tidak mampu untuk dihitung. Masya-Allah, betapa hebatnya orang-orang yang mampu untuk bersabar. Dan bila kita berbicara tentang bab bersabar ini, ada 3 kategori sabar yang diletakkan bagi umat Islam. Yang pertama iaitulah sabar dalam kita melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, bersabar dalam menghadapi setiap maksiat ataupun perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian yang ketiga iaitulah kita bersabar atas segala ujian-ujian dan musibah yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang apabila ditimpa dengan sesuatu musibah, maka dia berkata, inna lillah, sesungguhnya kami adalah merupakan milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya kami ini juga akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, ada suatu doa yang perlu untuk kita amalkan. Mungkin bukan satu doa, tetapi gabungan daripada beberapa doa yang ustaz ingin gabungkan ataupun cantumkan daripada hal tersebut. Yang pertama, ketika kita ditimpa dengan sesuatu musibah, pertama sebutlah dengan ucapan alhamdulillah. Alhamdulillah pendek sahaja, tapi kadang-kadang kita terlupa untuk beramal. Sebab apa? Orang yang mengucap dengan kalimah alhamdulillah itu, Allah akan binakan nanti dalam istana di saat ketika dia diuji di dunia ini dengan sebuah istana oleh Allah Subhanahu wa taala dalam syurga, dan istana itu disebut dengan nama Baitul Hamdi, rumah pujian. Ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang kisah tersebut. Yang kedua, jangan kita lupa setiap kali kita ditimpa dengan musibah, bukan hanya sekadar kematian, apapun musibah yang menimpa kita, kemiskinan, kesakitan, maka jangan kita lupa untuk kita menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah milik Allah dan kami akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian yang ketiga, tuan-tuan hadirin yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, doa yang ketiga ini yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajurni, ya Allah ya Tuhanku, berikanlah balasan ke atas musibah yang menimpaku. Berikanlah pahala dan ganjaran atas musibah dan ujian yang kau berikan kepadaku. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ya Allah kau gantikanlah dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya. InsyaAllah dengan kita mengamalkan doa tersebut akan datangnya sesuatu kebaikan dan juga sesuatu kelebihan dan keistimewaan yang Allah kurniakan bagi mereka yang beramal dengan amalan-amalan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalkan doa tersebut, mudah-mudahan kita akan menjadi insan yang sentiasa berada dalam keadaan tenang apabila berhadapan dengan ujian-ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jumpa lagi. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.